Electoral roll of puthak awi kiruithu cherok toka mai kangni. Tarabasa along ingdeng kep KFA amahang kethegarni katalon. Jambili NGO abutung atum nilip ahawar kahomridam. Kardom Adap Abirta longpen nilisami julibepi nonarjuik tha birdang tonpen. Kibangji MLA election ahud Karbi anglong arahatum innutta vote ke jogalong amen tikuk dunlong ledenang Japan pura kedam tang mati jong ni phai trok arni dhansari along electoral roll aputhak avi kiruithu chirok to amai padopon. MLA kilik nangkeli jidok doga porahu Ladakh ke doara ratum vote ke jokpen tikuk long lede Japan mate anutienta electoral roll along amen do et nang jipura kedam tang mati jong ni phai trok arni Karbi Anglong District Administration atum patir pisi dhansari along electoral roll aputhak avi kiruithu chirok to amai padopon. Bangso amaya long kibangji ningkan suri hinira inkoira isia ningkan arkoya chiklo prang arta ningkan krener kep kipleng atum an electoral roll along amen kidodun eja phansi jasemet bangso amai padopon. Dhansari ME School along kapadopon bangso cherok toga maya long Karbi Anglong DC Chandradas Singha kejaya tengke kidam tang mati jong phaikuni ni phai inkora trok pen inkora trok si arni an parta non mati jong ni phai pho pen trok arni an laso avi kirui cherok to amai padopon tang lopusi pachini pon halapu Mount Everester coursing teranga hin penta non amat voter list along amen ka betum an prabjin pen amen ka chathabdun ja phansi kachuningri padopon Maya long sorkari rong asar BLO pentanglok penang an araratum chitodun. News X report Karbi Anglong live. Kep angdeng KFA amahang kethe katalona maya long Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang alohi sarpo aman pen chetong dunsi alang lituma kemang kapachun piponja phan lamcha kachepi. Kedam tang mati jong ni phai trok arni Pholoni constituency kaparlo NH thongkebra trok kachelenga to warakung kido Tarabasa auditorium hall along Kep angdeng Karbi Farmers Association amahang kethegarni katalona mai padopon. KFA amaipu Avinash ronghang kacharipon amai along KAAC CEM tuliram ronghang alohi sarpo amanpen chetongdo. Manpeng alohi MSc Dorsing ronghang Tarabasa lem samaipu Babu rongpi KFA abidisar Rajesh Tiso atum pendanglo penang an kethe giding abang phubang phiatum chetongdon Maya long alohi sarpo KAAC CEM tuliram ronghang lam kejai pona tengke sai kachuti ki pena jok ko ansi ale kachepado thega puthak raraphan than pachini pon lapen an so se sai katiki anathu chepaduk ponangji lalote ali lapen kaching thora nata paprangdu BJP sorkar atum pen katiki araratum phan anso se kacharap chitu idunji posi lamthe jai pon mai juddarapi pherangkiatum CEM tuliram ronghang aphan lamthe karjupona hut lamvoi kipipona tengke KFA atum son krener kep akima phuthak pinpur alu along kejong pona teng KAAC along pon pipo lapen latuma kemang pachun pipo posi lamcha chipipon nung kring lo mati non ke airport gali lo mati non ke puri the ke airport puri the bank ke non bank ke la ke prabjin pen non la agriculture department bank ke along pe pi bom lo bon don kon si puri lo sa la ke don pu bank ke la ke halak on ma ke eji la solo la jong si ka juti kera tum mane ke linfo mane ke linkep mane ke linkoi la son ta hailo ende la pini farmer benap alang tuman hang lo nilita la details lang nelang alang to memorandum bangke dokjir pensenang kilo sedalang to pore he lasi nilita na principal secretary penjenglo officers to mana hang lo la benke farmer association amai pu penjenglo secretary to man hang lo la singmai lin ko Lason si dilai so cheng pendang lo votar lang so along setami ingdeng kep KFA asong amahang kethegarni talon pondo Nilitum aningkan wang ason thotsi hanjang motor pendang lo asona asai tiki dun lo puta pherangkia tuma thengno ningje pon Tong lo
ning charong parlo je niltum pini panyar ni pen ku panyar ni pen cepaduk megjang je choche junje pini niltum den Karbi Farmers Foundation de niltum alira champion pachun poniklong lo ningarong lo churo parlo kadokawe brands sub brands lapen saichuti kiarat niltum molong nang chitu duna pot lapen niltum long nang chitong dun manpeng aluhi sarpu tum hanta niltum churo lo lapen angko department asor tum ka niltum han training nang kipi pon awareness nang kipi Phuloni pen dirchona rongpi lapen kheroni pen mohanteran Karbing long live Lakha inquira pho nilip MSC constituency kaparlo Koilamati Dhoniram ingti arongalong matijong ni phai pho arni Jambili NGO atum humri damsi kisung ki boya phothak kachathan chimon kapadodam Jambili NGO abutung atum nilip ahawar Koilamati Dhoniram ingti arongalong kahumri damke kechengsi lopusi NGO klembang atum pen chethan pon Alang litum nilip ahawar kahumri dam lake jasemet amek kavia tuma phan ake joy pen se kelang ponjia phan lapen anhu kang thong hemi jangre tekok teki anparta kiduk ke boidera tuma phan anta kelana ji lapen akirak kibi ponjia phan ake mang pensi piniarni nilip ahawar along kechengsi apharman nang kahumri asai padopon luputa rada theng nuklar dak pen than pachini pon Jambili NGO atumpen lapuson ke do kela arar tuma phan ki misen asai kedeng pipon thega pot rong arar atumpen kurwang thu lapen kachuro pajir pon ring tisi ke bangjilang arni alang ni tuma NGO an so se pirthe adang pi along nongnam kache thangdon klong thekja phanta hirjumi pajir don ring ti tak dhanami tiarong Jambili NGO atum kewang lake kon ningorong lama alang atum la bangsa program gan pen hitum dak Nirami tiarong arat doan tan itu anak bangla keru kilo. Kasi sono thale non kewang ilang aporan ta itu sedai non nokte sese itu melongsi. Isi pen isi alang atum kene akerap lapen kangin so anso selong pun bumbu pidin itu dulu. Lapusona pora hut Jambili NGO atumpen kapachini pona tengke ke bangjilang arni Karbi anglong angkang pi rek jam ahawara long ta humri damsi kiduk kelak arar tuma phan kerab duna sai deng pon bomjilang posi pangdak pon Adap Koilamati Dhoniram ingti arong nilitum arong rup long nitum nang ke humri long lagi nilitum ta ning arong lo nilitum Jambili NGO timpen abang so arong rup long nang ke humri lagi athe kidu pen sinitum nang humri lo athe gila hen lo nitum ladak rong rup long kidu kila ka tuma phan la pen chukle ma warsai ka ve tuma phan lon nitum la medical ahinanat nitum la eyes check up ko kem long ki padu ponje long nitum non adona phai la pen amuni la phai ki en bom ahut la dak arong rup hanta nitum a phai en pon ji la pen en pon pu pusi nitum la dak na humri lo la pen en ta en pon long lo la pen rong rup atum nitum a phan nang chi tu du nang chi rab du na pot nang tum ka do ka be phanta churu piji reglo Koilamati pen Samson ingti Karbing long live Tangte no malam sophan biar teng tonik sinan Nanglitum adamasar mai lapen kapre rong aje ki dunjia phan pindeng gaching thangja ka dure do ikma Jongsi do pulo tangte matha ikri humri damignon pindeng pangrum akula ralong Northeast lapen Karbi anglong along nong nam kache thangklong bangphi designer pirbi bepi non hejong kapaklangmi so arlo atum kaching thanga pindeng pini pekok lapen wamkok kulara long kapaklangmi lang mesen do Nasi humri dam igra nali domning ke hanga tengpen chongwai damik tha lapen ka humri dam nang jadim lake la biarlong ke tok henlo Langdunik tha jeng toy jeng ni pen langdunik tha Karbi anglong moms dancing star grand finale mate payatum ke kan kachepate along Adim lage Joy Singh Doloi Auditorium Hall Dipu lapen apora bangke anikan sampor phai ke thompen Lapen bangso kachepate along kachepate pipon lake maipu Singja tiso
achunbang RT Chinthongpi BD Sarpi Sangpi Kache Tarampia Tumhenlo Lapening cibik tha kelang tuna bang phubang phitum an setami ang hwa dep ka chik bang ting ning dere Adap Abirta angthun arju kontheglona kedam tang matijong ni phai trok arni ada por phai kre si malom phuloni constituency ke parlo chirikangjang sir terona rong along KSA center bazar aropen patirpi ponsi lo kacharli ahin lapen kheya phuthak chirok tokamai padut pon labangso mai ke padupon along KSA center aro mai phu sarklimso ronghang pen mai chari pon Laso amai along tiripia amai amai phu Samson Teron Kongchunbang Viswajudi Teron Pendanglo Bokolia District Committee Hamran District Committee along Klembang Pubang Piadumta Chetong Dudrendi Mai phu Samson Teron Pen Kaningji Ponke Ilitum Karbia Khe Tumta Toklang ahin Paprang Dunangji Pulote Itum Apo Apaya Tumalong Arpu Thetando Lapen Lo ke Pachali Abang Abi Inkhoi Nangji Abi jong si dolo pulote ke Charlie Abang amithang si apora teng Charlie Verpo an parke ke Charlie ahin jing baidung popusi ninje pon laso kache dan nun dia phan e wan itu laso kache dan thek thida e farman kache hang dun thek thida ke ile tum lu ke thek thida polo nang li tum ke dam tang ile tum awan kache hang dam thek thida kunili ki polam the lailo ke dam tang itum karbiang long pen asong ko mama ten ne ni Sita nili Facebook long thek long lo nili halada ka YouTube long thek long no ta nang tum thek long jahar ko mane inu de bang ke a memes ka bunai ani si malo mala nila ni timeline beta ni ke share do hada ki pu bang ke lo ke thek thia jok si ituma an wan ka chi hang dam ta awan phanta chi dam thek de daily long inu la report hem pre ke hang tum dam lo reporter bang arjulo article 244a ko pia hormu lo pu arjulo Artikel 244A ke lake autonomous state Karbi Anglong and Dimahasa autonomous state demand committee nang li halaan kachi hangdam nang iya bang si nang li ke awan si kachi hangdam nang iya bang si nang li bang ke halada ka bang ke anawan si kachi hangdam ipu nang li bai bu hang amrong puluh te bang hem kar ko putin ko pula ke lasi people la sor mu thek thek ke itu mala education ka vidar follow itu ma awan ka chi hang ya phana ta itu thek thek lasi itu ma usu mara tum phan non te school toy du ni lo pachali du ni ke anu tin na long ta hang ju seta ante kosong le tum usu mar phan lo ke toy dun pen ka bethe labang ka kinang so non itu pulo itu usu mar phan lo pachali ni to school toy dun bom lo ke non ta anda thek thek people toy ke non ta toy bo sita non people thek thek alam theke tum ke toy don ko son si tum ke pechali nai ma halaswa Keroni Ben Mohanteron Karbing Long Live Ingdeng Inkoira Kethom Bodo Murders Cup Angdum Kiti Kachapate along Havar ke Hat Sports Association atum Goal isi pen United Brothers Dipu FC atumaphan Chepahai Ponsi ke Hayanongi Kachapalong don Langhen Sports Association atum patirpi ponsi kedamtang phaikuni ni phai inkoira pho arni pen Ingdeng inkoira pho Bodo Murders Cup Football Kachapati pangcheng ponsi matijong ni phai trok arni anke angdung kiti kapathu padu pondo Angdung kiti kajapate chengpon pia prang Langhen Sports Association atum kachupapon aluhi sarpo KAAC EM Khonsing Rongpi District Sports Officer Relief Ronghang Administrative and Economic Reforms Amaipu Uttam Brahma Langhen Constituency VDC Amaipu Kansai Basumatari VDC Achunbang Krishna Basumatari Vivek Narjari Thongnokbe College a Principal Dr. Dhanjay Narjari atum pen chenglo penang an ke thekiding abang phubang phia tumaphanta karchu padupon Mai along Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi ahin pen owi kimi kapathua bang phua tumaphan nonakaya hu kapathu penachok kopipi ali lapen avarsai kelonga phuthak than pachini ponsi angdung kiti kachepati pon United Brothers Dipu FC pen Hawarkehat Sports Association kapathua bang phua tum pen chepachini ponsi kachepati pangcheng ponlo
Angdung kiti kapathu ponahut hin aterang atumta ke thek lapen kangtang kachedai koya jok Habar Kihat Sports Association atumta goli pumpensi chepahai ponun chotlo Langhin pen sarpang ring tiga thar lapen Habar Kihat pen harsing rongpi karbing long live Tangte pini Adap Abirta ki lapon sikang toniglo domai thakme arni kimi